Evit ar brezhoneg, an tad hag ar mab, oh pegen fromus eo. Hag aze emaomp bremañ e bro Gerne hag e bro an Aven gant an tad hag ar mab. Mais pelec'h emañ ar Spered Santel? Il est où le Saint-Esprit? Oh là. Setu an tad hag ar mab o redek asambles. Pegen brav! Oh là là! Mais pelec'h 'ma ar c'hoar vihan? Setu Nolan ha Conan asambles hag a stourm evit ar brezhoneg hag a zo atav pep bloaz evit ar redadeg. Setu Kouign-Amann Power, an daou asambles, Kouign-Amann Power. Ya, gwir eo petra 'vefemp-ni hep ar c'houign-amann. Betek fin ar bed, betek fin ar vuhez zoken.